Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Homage to him, the Blessed One, the Supremely Enlightened One. Hello, all my Dhamma friends. How are you all? Today I am Dhamma discuss. Buddha Dhamma discussion. Sabbadanam Dhammadanam Jinati. East direction, son to parent, one, supporting them, two, performing duties for them, three, keeping the lineage of the family, four, being worthy of his inheritance, five, offering alms and gifts to honor departed relatives, parent to son, one, dissuade him from committing evils, persuade him to do good, three, train him in some skill, four, arrange marriage to a suitable partner, five, hand over inheritance at the proper time, south direction, pupil to teacher, one, reaching to show respect, two, waiting on him, three, attentively listening to his instructions, four, rendering service to him, five, thoroughly learning his teachings, teacher to pupil, Train him to be well disciplined. One, two, make him grasp well what should be grasped. Three, teach him thoroughly to make him a master in knowledge and skill. Four, introduce him to his friends. Five, provide for his safety in every quarter. West direction, husband to wife. One, being courteous. Two, not despising. Three, being loyal. Four, giving authority. Five, providing her with adornment. Wife to husband. One, attending to the work in a well organized manner. Two, being hospitable to the people around. Three, being loyal. Four, protecting whatever he brings. Five, being energetic and not lazy in fulfilling tasks. North direction, a person of good family to friends. One, generosity. Two, courteous speech. Three, promoting their welfare. Four, treating them as an equality. Five, keeping his words. Friends to a person of good family. One, protect him when he is heedless. Two, protect his property when he is heedless. Three, become a refuge when he is frightened. Four, not forsake him when he is in danger. Five, show concern for his children. Anger, krodh, borgo. He who is angry sees not the Dhamma. He who is angry knows not the way. He who can remove anger, merit and joy always follow him. Bengali. Krodhanit byokti dhormo bujhte pare na, se margo somporkeo agga. Je byokti krodhhin, punyo ebong anondo sob somoy take onusoron kore. He who is lustful sees not the Dhamma, the same for he whose mind is elated. He who removes lust and delusions, his merit stands foremost. Kamnai lipto byokti dhormo bujhte pare na. Mohgrosto byoktir khetreo tai, jini kamna o moho hote mukto, tini sorboshrestho punyoban. He who removes anger the moment it arises, he who restrains from lust as it occurs, he who is heroic in renouncing ignorance, all these people will find happiness. Krodher utpottir sathe sathe jini ta duribhutto korte paren, kamasoktir susona loggone jini ta songjom korte paren, sahosiktar sathe jini oggenota porityag koren, tader sokolei suk lab koren. He who cuts off anger sleeps well. Hatred ceasing, there is no sorrow. Anger is the root of all poisons. A Brahmins with a soft mind and good words will gain fame. Anger removed, there is no worry. Krodhin byokti suke nindra jai. Hingsar somaptite hono dukko thake na. Krodh hocche somosto dusoner mul. Hono Brahmon jar mon santo o bakko subhasitto, se jos lab gore. Ebabe krodh obosaritto hole hono uddek thake na. He who together with other like-minded collaborates in evil doing, company being parted is left with anger, with which fire he torments himself. Je byokti tar onnanno sommona bondhuder sathe egottre pap kormo sompadon gore, bondhutter bicchede. Se ক্রোধে জর্জরিত হয়। এভাবে ক্রোধের আগুনে পুড়ে সে নিদারুণ যন্ত্রণা ভোগ করে। He who knows no moral fear or shame, who observe no precept and is angry, is dragged on by anger and never get tired of the toil of existence. Jar hono noitik bhoy o lojja nei, je sil palon gore na ebong krodh porayon, se sorbodda krodher dara porichalito hoy ebong songsarer soto khatuniteo se kokhono klanto hoy na. The strong goes near and clash with the warriors. Those with strength go near the weak, but endurance is indeed best. One should always endure the weak. Bolban byokti soniker kache giye tar sathe songhorshe lipto hoy. Jara durbol tara jai durboler kache, kintu sob theke shrestho hocche khantir chorja. Tai durbolke sorbodda soho gora uchit. A person slighted by all is endured by one with strength, for endurance is indeed best. One should always endure the weak. Hono durbol byokti jini sokoler dara obohelito, ontotto ekjon bolban byoktir nikot se sohoniyo hoy. Kenona sob theke shrestho hocche khantir chorja, tai durbolke sorbodda soho gora uchit. Hello, all my Dhamma friends. Please subscribe my YouTube channel. All my viewers, my well wishers, my friends. We, as much as others, have great fears regarding three. If we perceive the misdeeds of others, we should destroy the fault within ourselves. Onyer moto amader moneo tri okusol mul somporke ottodik bhoy royese. Otoebo onyer kritto kukormo dekhe amader nijeder moddhekar duskroti dhongso gora usit. Do things from the viewpoints of both ourselves as much as others. If we perceive the misdeeds of others, If we perceive the misdeeds of others, we should destroy the fault within ourselves. Nijer o onyer uboyer দৃষ্টিকোণ বিবেচনাপূর্বক কর্ম সম্পাদন করবে এবং অন্যের কৃত কুকর্ম দেখে নিজেদের মধ্যেকার দুষ্কৃতি ধ্বংস করার চেষ্টা করবে। The very wise excel the fools who utter abuse and evil words. He who wishes to win always should remain silent to abusive word. Gyanigon kotubhasi o murkhoder অতিক্রম করেন। যে ব্যক্তি সর্বদা জয়ী হতে চান, অপরের কটু কথায় তার নীরব থাকা উচিত। The doers of evils get retributions of anger for their anger. Those who reciprocates not anger with anger with win over those defeated in clashes. পাপকারী তাদের হিংসার প্রতিদানে প্রতিহিংসা লাভ করে। যারা হিংসার প্রতিদানে ভালোবাসা প্রদর্শন করেন, তারা যুদ্ধে পরাজিত ব্যক্তিদেরও অতিক্রম করেন। Tense, mol borgo. Sensual attachment constitutes a taint from defilements. Here is the corruptions of taints, not getting defiled, nor coursing in sensual attachment, one becomes pure and leaves behind the faults. কামরাগ হতে আশ্রবের স্মৃতি ক্লেশে তা বৃদ্ধিপ্রাপ্ত হয়। যিনি আসক্ত কিংবা কামরাগে প্রবৃত্ত নন, সেই বিজ্ঞ ব্যক্তি বিমুক্ত এবং মূর্খদের পেছনে ফেলে সর্বদা সম্মুখে অগ্রসর হন। Seeing others corroding themselves, one should always reflect within. Corruption in prestige is self-humiliation. Corruptions having ended, there is no taint. অন্যদের ধ্বংস হতে দেখে নিজের সবসময় চিন্তা করা উচিত। কলুষতার চর্চা অবমাননার নামান্তর, আর কলুষতার মুক্তিতে আশ্রব মুক্তি। The path, margo borgo. Phenomenal existence is impermanent and empty. He who sees this is a wise one, one wishing to be freed from unsatisfactoriness has only to tread the path with diligence. সমস্ত সংস্কার ধর্ম অনিত্য ও শূন্য, একমাত্র জ্ঞানী ব্যক্তি তা প্রত্যক্ষ করে থাকেন। তাই দুঃখ হতে মুক্তাভিলাষী ব্যক্তিকে অপ্রমত্ততার সহিত মার্গগামী হতে হবে। Mindfulness of death. To be mindful of is right. Mindfulness of death, not to be mindful of is wrong. Be wise and don't give rise to wrong thoughts. Thoughts being rectified, the world will be rich. অভিনিবেশযোগ্য বিষয়ের প্রতি অভিনিবেশ করা উত্তম। অভিনিবেশযোগ্য নয় এমন বিষয়ের প্রতি অভিনিবেশ করা ভুল। বিজ্ঞ হও আর অকুশল চিন্তা স্মৃতি হতে বিরত থাকো। চিন্তার পরিশুদ্ধতায় আপন লক্ষ্য হবে সুনিশ্চিত। He who can cut off the root of craving, the root of the endless cycle of rebirth, is said to be near the way and will soon attain nirvana. সীমাহীন সংসারের মূল ও তৃষ্ণার মূল যিনি ধ্বংস করতে পারেন, তিনি মার্গের সন্নিকট এবং শীঘ্রই নির্বাণ প্রত্যক্ষ করেন। Lust result in aging, hatred result in sickness, delusion result in death. The three removed, one will reach the goal. কামনা বার্ধক্যের কারণ, ক্রোধ ব্যাধির কারণ, আর মোহ বা অজ্ঞানতা মৃত্যুর কারণ। এই তিনটির অপসারণে জ্ঞানী লক্ষ্যে পৌঁছতে পারেন। Relish at the beginning, relish at the end. Relish in the middle, one crosses to the other shore. All thoughts having been extinguished, there will be no more old age and death. প্রকৃত মার্গানুশীলনে যিনি আদিতে, অন্তে ও মধ্যে বিমুক্তি সুখ লাভ করেন, একমাত্র তিনি সংসার সমুদ্র অতিক্রম করতে পারেন। এভাবে সমস্ত চিন্তা চেতনার পরিসমাপ্তিতে তার আর বার্ধক্য ও মৃত্যু থাকে না। Get far away from the deep water, like the wind vanishing the clouds, all conception having ceased, it is said to be the vision of wisdom. গভীর জল হতে দূরে থাকা কিংবা বায়ু দ্বারা মেঘ দূরীভূত হওয়ার ন্যায় কোনো ব্যক্তির সমস্ত চিন্তা চেতনার যখন পরিসমাপ্তি ঘটে, সেটাকে তখন প্রজ্ঞাচক্ষু বলা হয়। Wisdom is the world foremost. With it, one contentedly delights in the unconditional and knows the true teachings, bringing an end to birth and death. Prithibite proggai srestho, progga dara manuj osonskar dhorme sontusto chitte anondo lab gore. Tar songsar chokrer porisomapti ghote ebong se prokrito dhormo bujte pare. I am one who have completely destroyed the suffering and ended the coming and going, birth and death. It is for the liberation of not just one single being. What has been expounded the path I. আমি সেই ব্যক্তি যিনি পরিপূর্ণরূপে ক্লেশ ধ্বংস করেছি এবং যার আসা যাওয়ার ও জন্ম মৃত্যুর পরিসমাপ্তি হয়েছে, তজ্জন্য যে মার্গ চক্ষুর ব্যাখ্যা করা হয়েছে, তা শুধুমাত্র একজনের জন্য নয়, সবার জন্য। Just as river flow into the sea, and the water in turn flows on to quickly fill up, therefore is the path taught to the wise, by which they can be led to taking the Amrita. অমৃত। নদীর জল যখন সমুদ্রে প্রবাহিত হয়, তখন বিভিন্ন দিকের জল এসে যেরূপ নদীর সে অসম্পূর্ণতা পূর্ণ করে, অনুরূপভাবে পণ্ডিতদেরকে যে মার্গ শেখানো হয়, তার দ্বারা তারা অমৃত সুধা লাভ করে থাকেন। The hitherto unheard of Dhamma which the Buddha taught out of compassion for beings, those who devote themselves to him, salute him and transcends the triple existence. যে ধর্ম এতদিন অশ্রুত ছিল, আজ বুদ্ধ সকল প্রাণীর প্রতি করুণা পরবশ হয়ে সেই ধর্মই প্রবর্তন করেছেন। যারা ধার্মিক, যারা তার প্রতি শ্রদ্ধা নিবেদন করে, তারা ত্রিলোকের বন্ধন অতিক্রম করে। Three thoughts are to be cultivated. Being skillful, there also are to be removed, being unskillful. From thoughts there arises action. This says it is through abandonment. তিন প্রকার কুশল চিত্তের বিকাশ সাধন করা উচিত। আর তিন প্রকার অকুশল চিত্তের পরিবর্জন করা উচিত। কেননা চিন্তা হতেই কর্মের উৎপত্তি এবং এসবের সমাপ্তিতেই প্রকৃত ত্যাগ। Three meditation can transform thoughts, give up attachment and practice the immeasurable. attaining these three dens are removed. To be freed from the fetters, be mindful. Tin dhoroner bhabona chintar poriborton ante pare. Sutorang asokti tyag kora ebong Brahma Vihar onushilon koro. Kenona ei tintir upolobdhite tinti biborer dhongso. Tai songjojon hote mukto hote hole sorboda sritir onushilon kora uchit. He who knows to restrain from evil with the precepts, contemplative and with delighting in mindfulness, has understood the arising and perishing of the world. His thoughts having ceased, he is liberated from all. যিনি শীল পালনের মাধ্যমে কিভাবে পাপ হতে দূরে থাকতে হয় তা জানেন, যিনি ধ্যানী, বিজ্ঞ এবং সদা স্মৃতিমান, তিনি সংস্কার ধর্মের উদয় বিলয় উপলব্ধি করেছেন। তার চিন্তার সমাপ্তিতে তিনি সব কিছু থেকে বিমুক্ত। The hells, niroy borgo. He who, with regard to an evil deed, intends to do or has already done cannot be freed from the ensuing suffering, evil retributions nearing, he finds no escape. যে ব্যক্তি পাপ কর্ম সম্পাদন কিংবা সম্পাদনের পরিকল্পনা করে, আসন্ন দুঃখ হতে সে মুক্ত হতে পারে না। যখন পাপের ফল নিকটবর্তী হয়, সে তখন পালানোর পথ খুঁজে পায় না। He who gives false evidence to get bribes, he who himself having behaved improperly maligns the good ones out of hatred, he who threats the learned unjustly, such people bound by their evil throw themselves into pits. যে ব্যক্তি ঘুষের প্রত্যাশায় মিথ্যা মুক্ত দেখায় এবং যিনি নিজে অসদাচরণে প্রবৃত্ত হিংসাবশত পণ্ডিত ব্যক্তির সহিত অন্যায় আচরণ করে, অনুরূপ ব্যক্তি সর্বদা অকুশলে আবদ্ধ হয়ে নিজেদেরকে অজ্ঞানান্ধকার রূপ গর্তে নিক্ষেপ করে চলে। The elephants, simile, Nagor. Who is established in knowledge and conduct, who has patience and mental stability, will get rid of all suffering in accordance with his wish. যিনি জ্ঞানে ও আচরণে সুপ্রতিষ্ঠিত, Jini dhorjo porayon, jar chitto obichol, tini tar obhilasa onujayi somosto dukko hote mukti labh koren. Cravings, trishna borgo. That there are sorrow, grief and suffering in the world of not just one kind is due to none but cravings. Craving ceasing, there is no sorrow. পৃথিবীতে যত প্রকারের দুঃখ, দুর্দশা ও অনুশোচনা রয়েছে, তার একমাত্র কারণ হচ্ছে তৃষ্ণা। অতএব তৃষ্ণার সমাপ্তিতে দুঃখের সমাপ্তি। Once his own mind being at peace, craving is abandoned. Without craving, where is the one not craving, nor seeking with defilements, nor cravings, whence is the world? তৃষ্ণার পরিত্যাগে মনে অনাবিল প্রশান্তি বিরাজ করে। তৃষ্ণা বিহীনে বিশ্বলোক কোথায়? কোনো অনুশোচনা নেই। ক্লেশাসক্ত কোনো আকাঙ্ক্ষা নেই, তৃষ্ণা নেই, সুতরাং বিশ্বলোক কোথায়? Some grieve because at the times of death they want many kinsfolk to gather. Traversing a long journey of sorrow, they crave and suffer, always falling into distress. মৃত্যুর সময় কেউ কেউ গভীর অনুশোচনা করে। তারা তাদের আত্মীয় স্বজনদের সমাবেশ আশা করে। দুঃখপূর্ণ সংসারের এই দীর্ঘ ভ্রমণে তৃষ্ণার কারণে তারা অসীম কষ্ট ও নিদারুণ যন্ত্রণা ভোগ করে থাকে। The tributaries produced are incessant feedings on craving alone, to nourish enemies and multiply griefs. The fools are ever restlessly striving. তৃষ্ণার কারণে প্রতিনিয়ত অসংখ্য জন্ম মৃত্যুর প্রবাহ স্মৃতি হয়ে চলেছে। মূর্খেরা লোভ দ্বেষ মোহরূপ শত্রুকে পরিপুষ্ট করতে ও পৃথিবীতে তাদের চিন্তা বৃদ্ধি করতে বিশ্রামহীনভাবে পরিশ্রম করে যাচ্ছে। At the sight of female, he is tempted, not meditating on impermanence. The fool thinks of her as beautiful. How does he know its unreality? সংস্কার ধর্মের অনিত্যতা না বুঝতে পেরে মূর্খ নারী রূপে প্রলুব্ধ হয়। সে শুধু তার সৌন্দর্যের কথাই ভাবতে থাকে। এমতাবস্থায় কিভাবে সে বুঝবে যে তার এই চিন্তা Protaronamulok the whole entangles himself with craving nets and gets himself covered up by lust, lust is lust, being self-indulgent, he is imprisoned like a fish entering a trap. Surjo nijeke trishnar jale atke rakhe, se kamnar mohe nijeke abrito kore rakhe, hono mach phade porar moto se kamnai atmamogno hoye tate kararuddho hoy. Old age and death await their sons like calves wanting their mother milk, craving abandon and lust is tracks obliterated the which lifts the net, disentangles. Khudarto sabok jerup panir, khudarto sabok jerup matri dugdho panir opekkhay udgrib thake, onurup bardhokko ebong mritu tader sujuger opekkhay thake. Gyanigon trishna o kamnar poritege tar sringkhol theke chir mukti lab goren. Don't be close to those remote from the Dhamma. Don't be stained by lust either. He who has not cut off the three times will fall again into practice of extremity. Dhormer kaj theke dure emon byoktider sathe melamesha koro na, kamnar ronge ronjito hoyo na, jini ekhono trikal otikrom koreni, tini du onter onushilone potito hoben. Where the minds agrees, their craving is quiet, then only the five-fold craving, the agreements defeat, and the five-fold craving cut, one becomes a hero indeed. Trishna hocche moner somosti, tahole keno sudhu pach prokarer trishna? Je byokti moner somosti upekka korte pare, je sei pach prokar trishnar dhongso korte pare, se bastobik oi ekjon bir. O craving, I know your haunt. You are born of thoughts in the mind. The moment I cease thinking of you, you will exist no more. Ohe trishna, ami tor utpotti sthol sini. Moner chintatei tor jormo. Je matro ami toke niye chintaboddho korbo, tokhon tui ar thakibi na, thakibi na. Hello, all my friends, all my Dhamma friends. Please subscribe my YouTube channel. Sabbe satta sukhita hontu. Bhavatu sabba mangalam. jidukkun prani agon, bekkun sugi odok, bekkun Buddhor gene geni, dhormor gene geni onei, songhor gene geni onei, Buddhor pobitro dhormogan acharon gurinei bekkunor dhormo gyan, dhormo sukku lab ok. Bekkun suge thakko. Bekkuno proti mor hospana punyo rasi dan gorongor. Mor ei punyor darai bekkun suge thakko, bekkunor ayu unnoti ok. Tumi je je ham goro, tomar bekkani sini successful ok. Buddhor ashirbade, dhormor gunor probhabe, songhor ashirbade amar joy kirti ok. Bekkuno jinganit balet ejok. Buddhor sikkegan hajar hajar bojor song tegi thok. Ekmatro olode ei mane jingani, manob jibon jara jara nahi Buddho sasonot manob jibon peye, ei Buddhor sodhormogan, sotto dhormogan bujibar moto sedokken geni guni jadot sodhormo je dejot thai, se dhormo acharon guriye senne bap ma pedot ami bekkune punyor phole jormo grohon gocche. Senotte olode ei Buddhor omritomoy dhormor rojjen ene, Buddhor ei sari margo, sari phol je debo maneyor hitor suk mongolotte Buddhoi te bilei gocche. Ami juni tar sotto dhormogan sroddha bicchej mone bhokti sroddha loi juni dole dale gurinei acharon guri ami iho jibonot olode sei punyor pholan olode bhog guri paribong suge santiye. Punyor phol juni amar otit otit jormo juni amaro punyo parami thaide oi, ei Buddhor gyan lab guri paribong. Sodhormo, ei sotto dhormo sasonot, Gautam Buddhor sasonot, bortomane Gautam Buddhor sason olode, ejo olode 2500 bojor age. Sei bidiredi olode ami sotto dhormogan olode dole dalai guri bujinei buji, acharon gurinei jene ami ei sari upai seran dugo jagat jene ami jormo grohon guri no peyoi. Sari upai jene ami ei jibonotte olode bondo guri pari. Ei manob jibonot olode sei seran dugor jaga bondo guri parile amar olode ei manob jibon, durlob manob jibon panagan olode amatte olode sartok obo. Atte ei manob jibon peniyo juni, manob jibonottun suto onar pore juni ami ei sari ubayot juni jei pedi oi, amar olode ei manob jibon panagan olode britai obo, mane pana no panar olode soman obo. Panattun no panagan bala obo, Changma hodai. Ei senotte olode ei punyor phole ami je manob jibon lab gocchei, te manob jibon lab gurinei guri ami sodhormo achoron guribar, sotto dhormoan achoron guribar olode sujukko olode ei jiyegoi, sujukko olode amar olode lab oye. Senotte ei sujukko arele ar bobissode olode amar hotin onei olode darebo. Senotte ei ikke je amar bei bonun agon, next generation etton lega pora pari ne pari, jene bap mare sroddha goron, jene bap ma hoda doron, bap ma hoda durinei duri bap mare buro somoyenot suge santiye guri palei paron. Seno dokken olode punyo nei. Senotte bap mai olode sigonottun duri olode ei posabagun palade, puji pali anne olode onek olode dukko hosto sojjo dojjo gurinei olode posaba palade olode bohut olode porishrom goron bap mai. Sei bap ma unor gunani olode posabaunottun olode soron gorana usit. Mane bap ma gun buli no jana, bap mare sroddha gorana. Pottom olode guru thagurun olode ei bappu ar mabu posabatte. Hatte ma babore olode sroddha olode gora puribo jiddur pare. Gom gom jinissoi olode ma babore olode boron pujon gora puribo. Tarar jen proyojon lage seni olode tarare seba pujo gora puribo posabattun. Habor subor lagile habor subor, bhat pani lagile bhat pani, ei somosto jinis dinei di olode bap mar rin, aro je mabbu, je bappu dhormo no sini, dhormo achoron no gore, sil hingiri palai hobor no pai, sei mabore ar bappore olode dhormo pode ani parile tare hujole somoy somoy purnima, angocchi, ostomi, ei tinno somoyot juni Buddho pobitro sthanot aninei ani tarare Ponchosil lo bajei di parile, Ponchosil lone loi. Ostosil lo bajei di parile. Suni ei dol gurinei olode tarare dhormoan acharon guribar sujukko guri di parile, ei sekkenete pobo sabagunor olode ei bap mar rin olode porisod oide. Sara jibon ekko po ejuni ma bore ar bap bore hanat gurinei loi berele olode poron pujon gurile olode bap mar rin. Se horoj porisod guri no parede, rin porisod no oide. Atte Buddho olode sorboprotome olode ma bore ar bap bore olode kritogota sigar gocchede. Ei 6 bojor song sadhona gurinei guri, te je dukko hosto gurinei je gyanan lab gocche, Samma Sambuddhor gyanan jekkene peye te, Buddhotto gyanan peye, Buddhotto gyanan penei pei, te olode ta bore ar ta mare olode ei rin porisod guribatte olode jei peyede. Soyong Buddho oneyo. Ei senotte olode tar dhormo dane olode ta appoi ta ma olode dujonore olode mukti assorot lugeyegoi dhormo dan gurinei. Buddhor sotto dhormo bani suninei, upodes suninei olode tara margo phol lab gurinei olode dugottun olode mukto oyon. Sugoti bhumit olode jeyonnoi tara. Sugo jagat olode ekkene agonnoi. Senotte amaro olode bap mare jiddur pare olode seba pujo gorana, bap ma hoda sunona, bap ma hoda dorana, bap ma hoda obaddo no gorana. Je mabo sileban, je bappo sileban, tara hoda omanyo no gorana. Te aro olode guru thaguro hoda olode adej upodej olode mani solana. Pacchen je ononto gun Bhogoban Buddho soyong te bekke guri di jeye bek poranbolatte. Se pacchen gun soron guri olode ei guru thaguror gun olode suji no puriye gun, guru thaguror gun olode. Guru thagur olode sikke guru, dikke guru, ei je dhormo guru, ei je mastor, amare sigon ode je mastorune lega sigeyon, tarar obodan olode ami bhuli nw pari. Tara lega nw sigedak olode ami olode ei oggen ondokarot olode thelong. Oggen gurinei. Sekke olode murkho oi gelong doi ami. Ami mastorunor darai olode ami di ekkena lega pora parinei pari olode ei sodormogan olode ei asoron guribar olode sei sujukko olode lab oye ekkene amar. Atte ei mastoro gun olode suji puri no ecche gun. Atte guru thagur olode begottun sreshto sthan lab gocchon tara. Ei guru thagur, ei dhormo guru, amar je probojje guru thagur je agon, sigunor gun olode amar ononto gun olode somudro jemon ami tulona guri no pari. Hoi pudo iye pani age. Thik sedokken olode gun olode ei guru thaguror gun. Tarar gun olode suji puri no ecche gun olode. Ei sijjogune, sijjo jara jara agon, tara olode suji puri no ejon ei guru thaguror gun. Ei Buddho guno anonto, Dhamma guno anonto, Sangha guno anonto, Mata Pita guno anonto, Acharya guno anonto, Pancha guno ananto, pancha gunang ahang vandami sabbada. Ei Buddhor gun, dhormor gun, Buddhor guno suji no puriye gun, ei dhormor guno olode suji no puriye gun, ononto gun. Songhor guno olode ei suji no puriye gun, ei ononto gun, ei songho, punyo khetro, ne, pobitro songho. Ei aro olode ma babor gun ononto, guru dagor gun ononto. Ei pacchan gunor darai olode amar bekkunottun olode edot tana dorkar, soron gorana usit. Ami jehetu Buddho dhormo acharonkari, mane, senotte Buddho dhormo acharon gurinei guri ami ei manob jibon dolottun dol gora puribo amattun. Mor hospanar upasok upasika jidukkun agon ami ei Buddhor gunani, dhormor gunani, songhor gunani, ma babor gunani, guru thaguror gunani olode tumi sob somoi olode ontor monot olode tumi soron guriba. Bekkunor olode suk santi ok, suk santi firi ejok, bekkun suge thakko. Mor ei punyo penei bekkunor olode ontorai ubodorok dukko durdosa bekkani olode duributto ok, bekkunor joy kirti ok, ei jibonot bekkunor suk santi ejok. Sabbe satta sukhita hontu hone oi mor ei sodhormo upodes denagan, Buddhor bani hoi denagan, iyot mui bujei dilung, bekkunor olode sari arjo sotto gyan utponno ok, bekkunor olode margo phol lab guribar hetu ok. Buddhor gyane gyani onei, dhormor gyane gyani onei, bekkune suge thak.